Y ahora sí, nuestra última parada será la sabana. Siempre viví de este lado, llenas en otro lugar. Por eso he matado a mi casa. Y ahora yo voy a reinar. Tenéis el instinto atrofiado. ¿No veis que os podría comer? Yo soy un gatito muy malo. El león con más furia y maldad. Preparad vuestras caras de pena. Os aviso que vais a llorar. Oíd mi rugido tan fuerte y temido. Mirad bien mis garras, pensad que aguantan. Se acaba una era, la vida os espera. Saludad al malo de Scar. El reinado no puede esperar. Preparaos. No tengas que preguntar. Mi hijo te mató y aplastó tu dignidad como si fuese su maldito gusano. Asúmelo ya, hermano. La derrota es inminente. Fegri, te recuerdo que Simba no mató a su tito Scar, fueron las hienas. Simba no haría daño ni a una mosca. Querido hermano, ¿me hablas tú de dignidad? Te recuerdo yo lo penoso y patético que resulta ver a un león morir aplastado por animales tan inofensivos como una manada de bisontes. Bueno, una derrota lo puede tener cualquiera, ¿no? Además, me pillaste desprevenido. Bueno, un poco patético sí que fue Mufasa, que en el reino no se habló de otra cosa. Pero oye, que al menos a ti te recuerdan que a este tonto ni las llenas. ¡Ja! Eso no es cierto. Si no me recuerdas a nadie, no está bien. Además, es que no me disteis ni una segunda oportunidad. Me desterrasteis sin nada. Sin razón, pero tú te has visto la cara. Yo solo quería comer perdices. Bueno, y a Zarzú. Zarzú. Menos mal que aquí puedo comer lo que quiera sin que nadie me diga. Y hablando de comida, estos cachorritos tienen muy buena pinta. Bueno, creo que ha llegado la hora de irnos. En fin, nosotras queríamos demostrar que los malos no eran tan malos. Aunque parece que entre los buenos tampoco es solo todo lo que parece. Al final va a resultar que las cosas nunca son sencillas. Y sobre todo, nunca son lo que parecen. Adiós.